Yakin maho. Aha na hidup ni na tua-tua. Aha na ipangilo ni na tua-tua tu hita. Maksud ni na benar. Na lau tu hita dua-dua ni. Itu maksudnya. Nah tapi saunari dan masuk akal ta. Kan itu? Ali haduan. Dapat ni rat tadi. Apalagi posisi ta na saunari marsuguk bebe na tua-tua. Sarupa dan noni. Ikut tabai dan no sarupa. Songnya na tu geleng ta. Ya kidoh di si. Kan saudara kan posisi ta kan geleng do. Dan na tua-tua do pe. Ya kan? Itu kan? Bemulungan na tua-tua hita. Bapasti. Na sonari. Manang na songon dia na tua-tua ta sonari. Songoni mahita haduan. Ya kiko.